Adin sira obi a wɔhwɛ bia na urade nyɔ kɛseɛ. Programming title ana team ɛda so yɛ a fellow of his presence. Urade yɛ hia wɔ nimu adom. Sɛ wɔ urade afi mu yɛ adom. Na yɛ pum bi emu 2020, 21, 22, 23. Adom ura ne yɛ mɔbɔ ne fa adom yɛ. And that mini mini amema King's brothers. Yebeme urade din sua ye urade kese. Ni apeje urade. Urade wa sa ye ye. Okonkro ni udin. Ah urade. Kro ni urade. Hey. Onunkuto na fata. Ni kuto na fata. Yesu ya makumemu kania kania Yesu ya makumemu
Why can I see my abrabo? Hallelujah. Yes, we are my kumemu. Can you not move a summer? You know, hallelujah. No, ah, yeah, hallelujah. Yes, we are my kumemu. Can oh, Siana. Na mama bani na unuta Yesu Kristo ya so hanki awetie yi kunimdi yi yande ye bani mu o na mama bani na unuta Yesu Kristo ya kunimdi fra Yesu Kristo ya Punim di frank Enuti Yari ni kukuda Yebehi Sauti mi wubida wubri Na mama ni demunu se Ayayayayay Ayayayay Punim di frank Yebehi ma Yeah.
Adano, Sana Adano, Yakana Yazaba, you, Yamada, oh, Mutta Yazuna, your Yamusa, Sana, your Yama, oh, Sana, your Yam, Papa, yes, and your Yamusa. Yati amanina, amanina, mumra mesanya, nyamini bano, wakurano, mumra mesanya, ayami tadudu, yati amanina, gana manina, mumra mesanya, Wakurano Mumra Mesana If you are suffering now Mumra Mesana Of it Jayana Mumra Mesana Of your Bama Bra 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 Sama Bama Bra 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 Obi rawo yi Ya mama sana ni onyamo Sero onyami onyami aya aya Ya sana ni onyamo Ya sana ni onyama ni onyamo Jesus Christ Hallelujah, hallelujah.
anyonyam kani di anyonyam kani di ao anyonyam ayabara anyo anyonyam anyonyam ga anyonyam kani di wat anyonyam atotro maka didi ya para anyo anyo ani ani monyama anyo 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 anyonyam ga anyonyam anyo anyonyam anyonyam anyo nyamkani di anyo nyamkani di oyo boyo pomoso hey anyo nyamo anyo anyo nyamkano hey anyo nyamkani aya die ye anyo hey anyo nyamo anyo nyamukani ya kaitu pia ni efia anyo nyamo anyo anyo nyam ya sia sebidia anyo nyamuka ya kani pa ya kambi anyo nyam anyo nyamukani dia anyo nyamukani empeja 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 kani empeja empeja kani ya senwa empeja kani di dawa sio mi nyankopu au mi dawa sio da ye dawa sio wadi hawa ye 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 dawa sio da wadi hawa ye aradi ye dawa hazo hazo hadi hawa ye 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 tuwate tuwate wana kule wadi hawa ye ya dawa sio ye nyankopu au ya dawa sio da yasin ya dawa sio wa ye bia ma ye nyankopu ni jazo hato odio ye ye hananana yasin nyankopu ni jazo ya rake mi nyamyo yo yo that was your young uncle. Ah, and that was your answer. Ah, yeah, that was your idea. Why you? Ah, why would you have money? Yeah, to me, no, I see you. Yeah, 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 Ya da wa yo ya ma ya na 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 ya da wa yo ya na ku pa ya da wa yo ya da wa yo wa yi ya gro wo mu la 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 ya da wa si da wa ya wa ye di Da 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 da
you. Hallelujah. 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 Yes, I love you. Yes, you be daddy. Wadi kuni mama yo. Hallelujah. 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 Yes, Jesus. Adi. Wamaya Savior, hallelujah. Yaka Yazapato, Wamaya Savino, Yazu Bizati, ha. Dini Jesus, Dini Jesus, Dini Wamasubia, Wabaya Sana, Dini Jesus. He didn't mean that. Jesus, Achira,
la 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 Owonpa, Owonpa, no Owonpa. Me ko Jesus, ye di America le ko. Owonpa, na di be cheyempa. Ye me ko Jesus ho, ye di America le ko. To America, Owonpa, Owonpa, no Owonpa. Meko Jesus,
God bless you so much. Amen.